El viento rugía entre los árboles congelados cuando el consejo tribal pronunció la sentencia. «Fuera del fuego, Taro», gritó uno de los guerreros arrojando su lanza al suelo. «Eres un peso muerto». El niño, temblando, apenas sostenía su pequeña lanza de rama. La nieve se aferraba a su cabello negro y los ojos se le llenaban de lágrimas. Solo tenía 5 años, demasiado pequeño para entender la crueldad del miedo. Su madre quiso correr hacia él, pero 2 hombres la detuvieron. «La tribu no puede cargar con débiles», dijo el jefe mirando al cielo gris. «Que los espíritus decidan su destino». Y así, entre aullidos de viento y silencio de hielo, Taro fue expulsado. Caminó entre los troncos cubiertos de escarcha, con los pies desnudos hundiéndose en la nieve. «No tengo miedo», susurró aunque su voz temblaba. «Puedo ser fuerte, mamá verá». Pero cuando el sol desapareció, un rugido partió la noche. El bosque se estremeció. Taro se detuvo. Frente a él, los árboles se abrieron como si la tierra misma tuviera miedo. 2 ojos de fuego azul emergieron de la oscuridad. Era él, el tigre de colmillos de hielo, la bestia de la que nadie había vuelto para contar la historia. Taro cayó de rodillas, paralizado. Yo no quiero pelear», balbuceó. «Si vas a comerme, hazlo rápido». El monstruo rugió, levantando una tormenta de nieve a su alrededor. Pero entre el miedo y la pureza de aquel niño, algo distinto flotó en el aire. Una chispa, una promesa. Esa noche, el más débil de la tribu miró al cazador supremo a los ojos, y el hielo empezó a derretirse. En un mundo donde el hielo mandaba y el miedo era más fuerte que la fe, los hombres aprendieron a temerle a una sola criatura, el tigre de colmillos de hielo. Decían que sus rugidos hacían temblar las montañas, que su sombra podía borrar aldeas enteras y que aquel que lo miraba a los ojos jamás regresaba para contarlo. Por eso, cuando la tribu expulsó al pequeño Taro, un niño de 5 años demasiado débil para cazar o resistir, todos creyeron que su destino sería el mismo, morir solo, entre la nieve y los espíritus del frío. Pero lo que nadie imaginó fue que ese niño, con una lanza improvisada y un corazón que no conocía el odio, encontraría a la bestia que todos temían, y no huiría. Entre lágrimas congeladas y pasos pequeños, Taro descubriría que la compasión puede domar lo que la fuerza no puede vencer. Así comenzaría una historia que los ancianos contarían por generaciones, la del niño que transformó al cazador en compañero y al miedo en respeto. Si esta historia toca tu corazón, suscríbete ahora al canal para no perder los próximos relatos de los primeros pueblos de la tierra. Dale me gusta si crees que incluso el más pequeño puede desafiar su destino. Y comenta abajo desde qué país o ciudad nos estás viendo, para que el fuego de esta tribu siga vivo en cada rincón del mundo. Porque esta no es solo una historia del pasado, es una lección eterna sobre el valor, la inocencia y la fuerza de un niño que decidió no rendirse ante el frío ni ante el miedo. El cielo estaba cubierto por un manto gris cuando los tambores de la tribu sonaron. El eco se extendía entre los árboles congelados como si los propios dioses quisieran mirar lo que estaba por ocurrir. En el centro del círculo de fuego, el pequeño Taro temblaba. Su cuerpo diminuto parecía perderse entre las pieles que lo cubrían. Los guerreros lo observaban con desprecio, sus rostros duros, sus manos aferradas a lanzas. «El invierno ya nos ha robado demasiado», dijo el jefe con voz grave. «No hay lugar para los que no pueden cazar». Un murmullo de aprobación recorrió el grupo. La madre del niño cayó de rodillas, llorando, pero nadie se atrevió a desafiar la ley. Taro alzó la mirada, con lágrimas que se congelaban en sus mejillas. «Yo puedo aprender», murmuró con voz frágil. «No necesito comida, solo quiero quedarme». El jefe apartó la vista. «Los débiles mueren para que los fuertes vivan», sentenció. 2 hombres lo empujaron hacia afuera del círculo. Taro tropezó en la nieve. Cayó y el fuego se reflejó en sus ojos como una diosa ardiente. La madre quiso correr, pero la retuvieron. Cuando el niño cruzó la frontera del campamento, el viento helado lo golpeó con fuerza. Detrás, el rugido de los tambores fue desapareciendo,
como si su mundo se apagara paso a paso. Caminó sin rumbo, con los pies descalzos enterrándose en la nieve. Cada soplo de aire le cortaba la piel. La lanza improvisada que llevaba parecía un juguete inútil, pero era su único consuelo. «No tengo miedo», repetía entre sollozos, aunque su voz se quebraba. «Soy fuerte, lo demostraré. Mamá verá». El sol murió detrás de los glaciares y la noche cayó como una bestia sin nombre. Las sombras se movían entre los árboles. Los aullidos de lobos resonaban a lo lejos. Taro buscó refugio entre unas rocas, donde el hielo se filtraba como cuchillos. Sus manos temblaban tanto que apenas podía sostener la lanza. De repente, un sonido distinto rompió el silencio. Un gruñido bajo, largo, profundo. No era un lobo, no era humano. Venía del corazón del bosque. Los animales huyeron y el viento se detuvo. Taro se asomó con los ojos muy abiertos. Entre las sombras, 2 puntos de luz azul brillaban como fuego atrapado en el hielo. El niño retrocedió, tropezando con la nieve. ¿Quién está ahí?», susurró, su voz apenas un soplo. El rugido volvió más cerca, tan poderoso, que hizo vibrar el suelo. Los árboles se inclinaron ante el sonido. Era una presencia antigua, imposible, que no pertenecía a los vivos ni a los muertos. El niño sintió su corazón golpearle el pecho, pero algo dentro de él se negó a correr. Si vas a comerme», dijo temblando mirando al vacío, «hazlo rápido. Tengo frío». El bosque respondió con silencio. Los ojos azules desaparecieron entre la niebla. Taro quedó solo, abrazado a su lanza, sin saber que había mirado a los ojos del miedo del mundo. Y esa noche, mientras el hielo lo cubría poco a poco, una chispa diminuta nació en su interior. La chispa que haría temblar a los dioses y cambiaría para siempre el destino de los hombres y las bestias. El amanecer llegó sin color. El cielo era una hoja de hierro y la tierra un desierto de escarcha. Taro abrió los ojos con los labios pegados por el hielo. Había sobrevivido a la noche, aunque no sabía cómo. Su cuerpo dolía, sus pies estaban entumecidos y su estómago rugía con un vacío que le arrancaba lágrimas silenciosas. Se levantó, sujetando su lanza de palo, y comenzó a caminar entre los árboles blancos. El bosque no tenía fin, todo sonaba igual. El crujido de la nieve bajo sus pasos y el susurro del viento entre las ramas. Cada tanto, el niño miraba hacia atrás, temiendo ver otra vez aquellos ojos azules que lo habían observado en la oscuridad, pero no había nada, solo el eco de su propio miedo. «No tengo miedo», murmuró, aunque su voz se perdió en el aire helado. No más. Avanzó hasta llegar a un pequeño valle donde un riachuelo dormía bajo una capa de hielo. Se inclinó y rompió el hielo con su lanza para beber. El agua estaba tan fría que le cortó la garganta, pero le devolvió un poco de fuerza. Mientras bebía, un ruido metálico lo sobresaltó. Era un sonido seco, pesado, acompañado de un gemido ronco, como si la tierra sufriera. Taro se volvió lentamente. A pocos metros, entre ramas caídas y nieve sucia, vio algo moverse. Se acercó con cautela. Entonces lo vio. Una trampa de hueso y piedra colocada por los cazadores de su tribu. Dentro, atrapado y sangrando, estaba el tigre de colmillos de hielo. El corazón de Taro se detuvo. Era enorme. Su pelaje gris y blanco brillaba bajo la escarcha, y los colmillos, tan largos como cuchillos de guerra, se clavaban en el aire con cada respiración. El animal estaba furioso. Rugió con tal fuerza que la nieve cayó de las ramas cercanas. El niño dio un paso atrás con las piernas temblando. «Tú», susurró, apenas respirando. «Tú eres el de anoche». El tigre giró la cabeza hacia él, sus ojos encendidos como brasas azules. Intentó liberarse, pero la trampa se hundió más en su pata. Rugió otra vez y Taro cayó al suelo del susto. Podía huir, podía correr y desaparecer, pero no lo hizo. Durante unos segundos, sus miradas se cruzaron. El niño vio algo más que furia en los ojos del monstruo. Vio dolor.
un dolor tan grande que por un instante olvidó el miedo. «No te haré daño», dijo con voz débil extendiendo la mano. «No llores, grande». El tigre respondió con un rugido amenazante, mostrando los colmillos. El aire se llenó del vapor de su respiración caliente. Taro se echó atrás pero no huyó. Sus pequeños dedos buscaron algo entre la nieve y encontró unas hojas gruesas, endurecidas por el frío. Las dobló torpemente y fue hasta el río helado. Con paciencia, llenó las hojas con agua. El tigre lo observaba con los músculos tensos, preparado para atacar. Taro se acercó despacio, paso a paso hasta quedar a pocos metros. Las manos le temblaban tanto que el agua se derramaba. «Toma», susurró. «Tienes sed, ¿verdad?». El animal gruñó, y el sonido fue tan profundo que el niño sintió el pecho vibrar. Pero el tigre no se movió. Taro dejó el recipiente en el suelo, retrocedió lentamente y se escondió detrás de una roca. Desde allí, miró. El tigre, exhausto, olfateó el aire y bebió el agua. Por primera vez, Taro sonrió. «Te llamaré Dentuso», dijo bajito, con un brillo infantil en los ojos, «porque tus dientes son grandes y bonitos». El rugido que vino después fue más suave, casi una respuesta. El niño, sin saberlo, acababa de cambiar el destino de los dos. La bestia que todos temían había bebido del agua de un niño, y el hielo del mundo comenzaba a resquebrajarse. Durante los días siguientes, el bosque fue testigo de una rutina imposible. Cada mañana, Taro regresaba al mismo lugar, donde el gran tigre de colmillos de hielo seguía atrapado. Dentuso, como él lo había llamado, rugía con furia cada vez que escuchaba los pasos del niño. El sonido hacía temblar la nieve, pero Taro no huía. Su miedo se había transformado en algo más profundo, una mezcla de compasión y curiosidad. «Tranquilo, Dentuso», susurraba mientras se escondía detrás de un tronco. «No quiero lastimarte, solo quiero verte». El animal lo miraba con esos ojos ardientes que parecían contener siglos de rabia. Su pata seguía aprisionada entre los huesos de la trampa, y cada movimiento le arrancaba un gruñido de dolor. Taro lo observaba desde la distancia, con lágrimas que el frío convertía en cristales sobre sus mejillas. «Yo también estoy solo», dijo una tarde, arrodillado frente al viento. «Mi tribu me dejó, pero tú no tienes que dejarme». El tigre rugió, y la voz del niño se ahogó. Aún así, Taro volvió al día siguiente, y al siguiente, y al siguiente. Cada vez se acercaba un poco más. Cada vez, el rugido era menos feroz. Llevaba pequeñas ofrendas, frutas congeladas, trozos de carne que había cazado torpemente, agua en hojas dobladas. A veces hablaba en voz baja, como si contara un secreto. «Mira, Dentuso, esto es todo lo que encontré. No es mucho, pero te ayudará. No mueras, ¿sí?». Una tarde, el sol caía débil detrás de los glaciares cuando Taro oyó un sonido que le heló la sangre. La respiración del tigre era corta, entrecortada. Su cuerpo temblaba. El niño corrió hacia él, sin pensar. El aire olía a sangre y a hierro. Dentuso lo miró con los ojos vidriosos, apenas consciente. «No te duermas», gritó Taro con voz rota. «No te duermas, por favor». El tigre levantó la cabeza con esfuerzo, mostrando los colmillos en un gesto que no era de furia sino de dolor. El niño se arrodilló a su lado, intentando tocar la trampa. La cuerda de hueso estaba congelada, tensa como una serpiente. La rozó y retrocedió al sentir el calor de la sangre. «Resiste», susurró, con lágrimas cayendo. «No te voy a dejar solo». La bestia respiraba con dificultad. Cada exhalación era una nube de vapor. El silencio del bosque se volvió casi sagrado. Solo se escuchaban el viento y los latidos del corazón de un niño. Esa noche, Taro decidió quedarse junto a él. Construyó una pequeña hoguera con ramas secas y piedras y se sentó cerca. Las llamas proyectaban sombras danzantes sobre la piel del tigre. El fuego iluminaba los colmillos, el pelaje y el rostro inocente del niño. «Mi madre decía que el fuego asusta a los monstruos», dijo mirando las llamas.
Pero tú no eres un monstruo, ¿verdad? Eres solo grande y estás herido. Por primera vez, Dentuso no rugió. Solo lo miró, con los ojos cansados, como si comprendiera cada palabra. Taro se quedó dormido allí a su lado, bajo el cielo helado. El fuego se apagó lentamente, pero algo nuevo comenzó a arder en medio del hielo: la confianza. Cuando el amanecer tiñó de azul la nieve, el niño abrió los ojos. Dentuso aún estaba vivo, y aunque seguía prisionero, ya no rugía al verlo llegar. Solo lo observaba, como si el monstruo también comenzara por fin a creer en el corazón de un niño. La tormenta llegó al cuarto día. El viento rugía como 1000 espíritus furiosos, y el cielo, ennegrecido, arrojaba copos de nieve tan grandes que golpeaban el rostro como piedras. Taro se cubrió con su manto de piel, sujetando la lanza con una mano y el pequeño cuenco de hojas con la otra. A pesar del frío cortante, caminó entre los árboles hasta el valle donde Dentuso seguía atrapado. No podía abandonarlo. Cuando llegó, lo encontró casi inmóvil. La trampa seguía clavada en su pata y la sangre se había congelado alrededor del metal. El tigre respiraba con dificultad, sus ojos medio cerrados, la cabeza apoyada en la nieve. Taro sintió el corazón romperse. «Dentuso», susurró cayendo de rodillas, «no te mueras, por favor». El viento apagó su voz, pero no su decisión. Dejó el cuenco junto al tigre, aunque sabía que ya no podía beber. La tormenta arremetió con más fuerza, pero el niño no se movió. Se acercó despacio, cada paso una batalla contra el miedo y el frío. El tigre abrió un ojo, débil, y exhaló un gruñido bajo, más un suspiro que una amenaza. «Tranquilo, ya casi está», dijo Taro con ternura infantil, temblando. «Te sacaré de aquí». Sus dedos pequeños buscaron el mecanismo de la trampa. Estaba cubierta de hielo, dura como piedra. La tocó y retrocedió cuando una punzada de dolor le atravesó la piel. Su mano sangraba, pero lo intentó otra vez. Se apoyó con todo su cuerpo, empujando, golpeando con una roca, llorando en silencio. El rugido de Dentuso resonó cuando la trampa se abrió con un chasquido seco. El metal cedió liberando la pata. El tigre dio un salto de dolor y cayó pesadamente sobre la nieve. Taro retrocedió, jadeando, cubierto de lágrimas y escarcha. El gigante estaba libre. Por un instante, el bosque entero contuvo el aliento. Dentuso se incorporó con dificultad, las garras hundidas en la nieve. Sus ojos, azules como fuego helado, se posaron en el niño. El pequeño alzó la lanza, temblando, sabiendo que ese podía ser su final. «Si vas a matarme», dijo con voz quebrada, «hazlo rápido, por favor». El tigre dio un paso hacia él. Su sombra cubrió al niño. Su respiración era un trueno. Taro cerró los ojos. Sintió el aire cálido sobre su rostro. Pero no llegó el golpe. En lugar de eso, escuchó un sonido profundo, casi un suspiro. Dentuso lo miraba sin furia, con la cabeza baja. El niño, incrédulo, dejó caer la lanza. Su cuerpo entero temblaba, no de miedo, sino de algo nuevo: respeto. Con las manos heridas, tomó un pedazo de piel de su manto y lo colocó sobre la pata herida del tigre. Dentuso no se movió, solo respiró, dejando que el pequeño ser lo tocara. «Te lo prometo, grande», murmuró Taro, con voz apenas audible. «Nadie volverá a hacerte daño». La tormenta rugió, pero ya no parecía enemiga. La nieve cayó sobre ambos, cubriéndolos como un mismo ser. El fuego del cielo iluminó sus siluetas, la de una bestia temida y un niño olvidado. Esa noche, bajo el rugido del viento, nació una alianza imposible. El hielo se rindió, y el mundo, sin saberlo, presenció el primer acto de amistad entre el miedo y la inocencia. El amanecer trajo un silencio distinto. No era el silencio del miedo ni el del invierno, sino uno nuevo, profundo, como si el bosque contuviera el aliento. Taro despertó cubierto de nieve, con los dedos entumecidos y el cuerpo rígido. El fuego que había encendido la noche anterior se había apagado, dejando solo brasas dormidas bajo la escarcha. A su lado, el gran tigre respiraba con lentitud. Estaba vivo.
El niño se incorporó lentamente, frotándose los brazos. Se acercó al tigre con cautela, pero esta vez sin miedo. «Buenos días, Dentuso», susurró con una sonrisa tímida. «No te vayas todavía, ¿sí?» El animal levantó la cabeza. Sus ojos azules lo observaron con un brillo que no era furia. Gruñó, bajo y ronco, como si su voz viniera desde el fondo de una montaña. Taro lo tomó como un saludo. Se acercó más, sosteniendo una pequeña rama con frutas heladas que había guardado en su bolsa. «Es lo único que tengo», dijo con ternura, «pero si las comes quizás te sientas mejor». El tigre olfateó el aire, dudó, y luego comió. Despacio. Taro no se movió. Era la primera vez que una bestia así comía algo que un humano le ofrecía. Cuando terminó, bajó la cabeza y apoyó el hocico sobre la nieve. El niño se sentó a su lado, en silencio. Los rayos del sol filtraban entre los árboles, bañando la escena en una luz azulada. Parecían dos supervivientes del fin del mundo. Taro acarició con cuidado el pelaje del tigre. Era grueso, cálido y suave. «¿Ves? No era tan difícil», susurró sonriendo entre lágrimas. «Ahora somos amigos». Dentuso emitió un sonido bajo, casi un ronroneo. No se apartó. El niño lo tomó como una respuesta. «Dentuso», repitió, probando el nombre en voz alta. «Dientes grandes, corazón bueno. Ese eres tú». El tigre levantó la cabeza, como si entendiera. Lo miró con la gravedad de los antiguos, esa calma que solo los animales conocen cuando aceptan algo más fuerte que el instinto. La confianza. Durante las horas siguientes, Taro limpió la herida del tigre con nieve y hojas medicinales. Cada vez que el animal se estremecía, él murmuraba palabras suaves. «Tranquilo, Dentuso, no dolerá mucho». Al final del día, el tigre intentó ponerse de pie. Su pata herida tembló, pero lo logró. Caminó unos pasos y volvió la vista hacia el niño. Taro lo siguió sin pensarlo. «¿A dónde vas? Espera», gritó tropezando en la nieve. El animal se detuvo, mirándolo de reojo. Luego continuó su marcha, lenta hacia el bosque profundo. El niño corrió detrás, respirando con dificultad, pero con una sonrisa en el rostro. Así comenzó el viaje de ambos, el depredador más temido y el niño más débil caminando juntos bajo el mismo cielo. A veces el tigre lo adelantaba, a veces lo esperaba. Ya no había rugidos de amenaza, solo pasos compartidos y el sonido del hielo rompiéndose bajo sus pies. Al caer la noche, descansaron junto a un arroyo congelado. Taro encendió una fogata pequeña y se sentó junto al tigre. «¿Sabes?», dijo mirando las llamas. «Quizás no era malo que me echaran. Si no lo hubieran hecho, nunca te habría encontrado». Dentuso abrió un ojo y lo miró. El fuego bailaba en su reflejo. El niño sonrió con la inocencia de quien ya no teme. «Ahora ya no estoy solo», murmuró. «Somos una manada, tú y yo». El tigre respiró profundo y el viento se calmó. Por primera vez, el bosque helado no pareció enemigo. Por primera vez, Taro no tuvo frío. El invierno seguía devorando todo a su paso. Las noches eran tan largas que el sol parecía haberse olvidado del mundo. Pero Taro ya no era el mismo niño que había sido arrojado a morir. Ahora caminaba junto a Dentuso, aprendiendo a escuchar el lenguaje del bosque, a distinguir los sonidos del hielo que se rompe del paso de un depredador, el canto del cuervo del rumor del viento. Durante el día, el niño buscaba ramas secas y piedras negras que guardaba en una bolsa de piel. Había visto a los guerreros encender fuego golpeándolas y ahora intentaba imitarlo. En las noches, mientras Dentuso descansaba, Taro se arrodillaba frente a las piedras, golpeando una contra la otra con manos lastimadas. Chispas fugaces aparecían y desaparecían, pero no se rendía. «Vamos, fuego», murmuraba, con los labios azules por el frío. «Si tú apareces, Dentuso no tendrá que temblar más». El tigre lo observaba desde cerca, con el lomo cubierto de nieve. De vez en cuando soltaba un resoplido que parecía un suspiro cansado. Una noche, cuando el viento soplaba más fuerte que nunca, una chispa cayó sobre un montoncito de ramas secas. Una llama diminuta nació,
y Taro contuvo el aliento. El fuego creció lentamente, danzando entre sombras y reflejos dorados. El niño rió, incrédulo, sus manos extendidas hacia el calor. Dentuso se levantó de golpe desconfiado y retrocedió un paso gruñendo. «No, Dentuso, no tengas miedo», dijo Taro. «Mira, esto es bueno. Calienta, no lastima». Se acercó al fuego y puso una de sus manos sobre el pecho del tigre. Su pelaje vibraba bajo el tacto, lleno de tensión, pero luego, poco a poco, el animal se relajó. El fuego no era su enemigo, era un sol pequeño traído por el niño. Taro alimentó las llamas con ramas y hojas. La luz anaranjada se reflejaba en el hielo como un amanecer detenido. Por primera vez, el frío cedía ante algo más fuerte, la voluntad. «¿Ves?», susurró. «Los grandes temen al fuego, pero tú y yo lo hicimos juntos». Dentuso se echó junto al niño, apoyando la enorme cabeza cerca del fuego. El calor iluminaba su rostro, y por un instante pareció otra criatura, no una bestia salvaje, sino un guardián antiguo que había estado esperando ser comprendido. Esa noche, Taro durmió recostado sobre su costado, sintiendo el ritmo pesado de su respiración. El rugido del viento ya no le parecía una amenaza, sino una canción. Con el paso de los días, el niño aprendió a cazar con la ayuda de su compañero. Dentuso olfateaba la dirección del ciervo y Taro lo acechaba sigiloso. Cada vez que caía una presa, el niño ofrecía la primera parte al tigre, como señal de respeto. El vínculo entre ambos crecía, invisible pero indestructible. Una tarde, mientras el sol teñía de rojo el horizonte, Taro se detuvo frente a su fogata. «Dentuso», dijo con voz suave, «cuando la tribu me echó, dijeron que los débiles deben morir». El tigre levantó la cabeza, mirándolo en silencio. «Pero tú y yo», continuó el niño, sonriendo con orgullo, «somos lo que ellos nunca entenderán, un corazón valiente y un alma libre». Dentuso soltó un rugido profundo que resonó como un trueno entre los montes. Las aves volaron, los árboles se agitaron, y el niño levantó su lanza al cielo, iluminado por el fuego que él mismo había creado. Esa noche, el bosque no fue un lugar de muerte, sino el nacimiento de una leyenda, la del niño que enseñó a un monstruo a confiar y al hielo a rendirse ante la llama de un corazón puro. Los días se habían vuelto menos crueles. El sol, aunque débil, comenzaba a filtrarse entre los árboles y el bosque ya no parecía un enemigo. Taro caminaba con paso firme, su lanza improvisada apoyada en el hombro, mientras Dentuso lo seguía a pocos metros, como una sombra viva. El niño aprendía rápido, reconocía huellas, seguía rastros, entendía cuándo el hielo podía quebrarse bajo sus pies. Pero el invierno nunca perdona a los distraídos. Una mañana, mientras cazaban, Taro notó algo extraño. El aire olía distinto, más pesado, más denso. Dentuso también lo sintió. Sus orejas se levantaron, su cuerpo se tensó. En el silencio absoluto del bosque, un crujido rompió la calma. «¿Qué fue eso?», susurró el niño, apretando la lanza. Un segundo después, la emboscada cayó. De entre los árboles surgió una manada de lobos grises, delgados y hambrientos. Los ojos amarillos brillaban con hambre y desesperación. Eran muchos, demasiados. Taro retrocedió, tropezando con la nieve. Dentuso rugió con furia, un rugido tan poderoso que el bosque entero pareció temblar. Pero los lobos no se detuvieron. El primero saltó directo al niño. Taro levantó la lanza y la clavó torpemente en el aire. El golpe no fue mortal, pero bastó para desviarlo. Otro lo atacó por el costado. El rugido de Dentuso cortó el viento y su cuerpo se lanzó contra el enemigo. Garras, dientes y nieve se mezclaron en un torbellino blanco y rojo. Taro cayó al suelo jadeando, con el corazón desbocado. El sonido de la batalla lo envolvía. Gruñidos, aullidos, rugidos, el chasquido de los colmillos desgarrando carne. Intentó levantarse, pero la pierna le dolía. Uno de los lobos se abalanzó sobre él. «¡Dentuso!», gritó con todas sus fuerzas.
El tigre giró como un rayo, derribó al lobo con una zarpada y lo lanzó contra un árbol. El cuerpo cayó inerte sobre la nieve. El aire olía a hierro y sangre. Los lobos dudaron, retrocediendo. Dentuso se colocó frente a Taro, su pelaje erizado, la boca abierta mostrando los colmillos. Era un dios antiguo hecho furia. Los lobos huyeron, desapareciendo entre los árboles. Solo quedaron el rugido de Dentuso y el silencio posterior, tan pesado que dolía. Taro lo miró, temblando. El tigre respiraba con dificultad. Su pata herida sangraba de nuevo y nuevas marcas cubrían su lomo. El niño arrastró su cuerpo hasta él, dejando un rastro en la nieve. «No, no te muevas», susurró con la voz rota. «Ya pasó, Dentuso. Ya pasó». Se arrodilló y presionó la herida con pedazos de piel, intentando detener la sangre. Dentuso lo observaba con los ojos medio cerrados. Cuando el niño tocó su costado, el tigre no gruñó, solo apoyó la cabeza en la nieve, agotado. Taro sintió las lágrimas correrle por la cara. «Tú me salvaste», dijo, llorando. «Te lastimaste por mí». El viento helado sopló, levantando copos de nieve teñidos de rojo. El niño tomó un poco de barro húmedo del suelo y lo aplicó sobre las heridas, recordando lo que había visto hacer a los cazadores. Luego se recostó junto al tigre, cubriéndolo con su manto de pieles. «No voy a dejarte», susurró contra su pelaje tibio. «Si mueres tú, muero yo también». El corazón del tigre latía lento pero fuerte. Taro cerró los ojos, con la mano pequeña apoyada sobre ese pecho enorme. El bosque, testigo mudo, comprendió que algo sagrado había nacido, una hermandad sellada con sangre, hielo y fuego. Esa noche, mientras las estrellas se reflejaban sobre la nieve manchada, Taro entendió que Dentuso ya no era solo una bestia. Era su guardián, su familia, su otro yo. Y juntos empezaban a volverse imparables. La herida de Dentuso tardó varios días en sanar. Taro se quedó junto a él todo ese tiempo, saliendo solo para buscar agua y frutas heladas. Cada vez que volvía, encontraba al tigre despierto, observándolo en silencio, como si contara sus pasos. El niño hablaba mucho, quizá demasiado, llenando el aire con su voz pequeña. «Cuando era parte de la tribu, nadie me escuchaba», decía mientras molía hierbas entre las piedras. «Pero a ti puedo contarte todo». Dentuso lo miraba, quieto con los ojos semicerrados. Si alguna vez había sentido odio por los humanos, ahora no lo mostraba. Sus rugidos se habían vuelto respiraciones largas, y su cuerpo, antes tenso, descansaba cerca del fuego. Taro se movía con confianza a su alrededor, como si siempre hubiera vivido a su lado. Por las noches, cuando el frío era insoportable, el niño se acurrucaba junto al tigre. Su cuerpo pequeño desaparecía entre el espeso pelaje. A veces, antes de dormir, posaba una mano sobre el pecho del animal. «Tu corazón suena fuerte, Dentuso», susurraba con una sonrisa cansada. «A veces pienso que late por los dos». El tigre cerraba los ojos. Tal vez entendía, o tal vez solo aceptaba la paz de ese momento. Un amanecer, el cielo se pintó de azul pálido, y Taro despertó con la cabeza apoyada en el costado de su compañero. Había soñado que caminaban entre montañas sin nieve, donde el sol era tibio y los hombres no tenían miedo. Al abrir los ojos, el sueño parecía continuar. Dentuso estaba de pie, sano, majestuoso, su pelaje reluciente al sol. Taro se levantó, riendo. «Dentuso, lo lograste», gritó con alegría. «Eres más fuerte que todos los guerreros de mi tribu». El tigre lo miró inclinando la cabeza y soltó un rugido que hizo vibrar el aire. Pero esta vez no era amenaza, era orgullo. Taro levantó su lanza, imitando el sonido, y el eco se perdió entre los pinos. Pasaron los días, y los dos aprendieron a moverse como uno. Dentuso cazaba y Taro terminaba el trabajo con su lanza. Cuando uno descansaba, el otro vigilaba. El bosque dejó de ser una prisión, se convirtió en su territorio. Una tarde, al borde de un lago congelado, Taro observó su reflejo junto al del tigre. El niño ya no parecía débil. Su mirada era firme, sus movimientos seguros. «Míranos, Dentuso»,
dijo tocando el agua helada. No somos un niño y una bestia, somos hermanos. El tigre lo observó, acercó el hocico y lo empujó suavemente con la frente, haciendo que el niño riera. Está bien, tú eres el mayor, dijo Taro entre risas. Pero no olvides quién te sacó de la trampa. El rugido que siguió fue tan grave que el eco se extendió por el valle, haciendo volar las aves. Taro levantó la lanza al cielo, celebrando ese sonido que ya no le infundía miedo, sino fuerza. Esa noche, mientras las estrellas se reflejaban en el hielo, el niño pensó en su tribu. Recordó sus miradas, las palabras que lo condenaron, y sintió algo arder dentro. «Algún día volveré, Dentuso», murmuró, «y verán que el débil aprendió a ser fuerte». El tigre lo miró, y como si entendiera la promesa, rugió hacia el cielo. Su rugido y la voz del niño se mezclaron en el aire helado. El bosque tembló, y los dioses del invierno escucharon. Aquel vínculo ya no era de necesidad, era de alma. El invierno se hizo más cruel. Los árboles, cubiertos de escarcha, se quebraban bajo su propio peso, y los ríos dormían bajo un cristal de hielo tan espeso que ni el sol podía romperlo. Pero Taro y Dentuso seguían avanzando, cada día más unidos, como si el bosque entero les perteneciera. Una tarde, mientras la nieve caía en remolinos, el niño buscó refugio en un acantilado. Allí, detrás de unas rocas, encontró la entrada de una cueva oscura y profunda. Dentro olía a humedad, a piedra vieja y a vida antigua. Dentuso olfateó el aire, gruñendo suavemente. «Tranquilo, Dentuso», dijo Taro con una sonrisa. «Creo que aquí podremos dormir sin que el viento nos despierte». Encendió un pequeño fuego con las ramas que llevaba, y las llamas iluminaron las paredes. Entonces, el niño se quedó sin palabras. En la roca había dibujos antiguos, figuras talladas con manos humanas, mucho antes que su tribu existiera. Mostraban cazadores, bestias, soles y lunas. Eran historias grabadas en piedra. Taro pasó los dedos por una figura que mostraba a un hombre arrodillado ante un animal gigante. «¿Ves, Dentuso?», dijo con voz temblorosa. Ellos también entendían que los animales no son enemigos, son hermanos. El tigre se echó cerca del fuego, dejando escapar un resoplido, como si aprobara sus palabras. Taro tomó un trozo de carbón y comenzó a dibujar en la pared. Sus manos pequeñas trazaron un niño de cabello largo, sosteniendo una lanza, y junto a él, una bestia enorme con colmillos curvados. «Ahora nadie olvidará nuestra historia», susurró. «Si el hielo nos cubre, alguien la verá y sabrá que existimos». El fuego bailaba, proyectando sus sombras sobre los muros, haciendo parecer que el niño y la bestia se movían dentro de la piedra. La cueva se llenó de un silencio extraño, casi sagrado. Era como si los ecos de los antiguos espíritus los observaran con respeto. Durante la noche, el viento rugió en la entrada, pero dentro todo era calma. Taro dormía recostado sobre el lomo de Dentuso y el fuego dibujaba halos dorados sobre su rostro. En sus sueños escuchó voces que no conocía, susurros antiguos que hablaban de destino y legado. «El niño del hielo, el que habló con las bestias», decían las voces. Al amanecer, Taro despertó con el corazón latiendo fuerte. Afuera, el mundo seguía cubierto de blanco, pero dentro de él algo había cambiado. Ya no pensaba como un niño perdido, pensaba como un cazador, como alguien que había encontrado su lugar. «Dentuso», dijo poniéndose de pie, «tenemos que seguir. Este no es nuestro fin, todavía falta que vean quiénes somos». El tigre lo observó, erguido y silencioso, y caminó hacia la salida. Cuando ambos cruzaron la luz del amanecer, el viento los envolvió, y por un instante pareció que el propio bosque los reconocía. Taro miró hacia atrás una última vez. En la pared, las sombras del fuego seguían vivas, como si su dibujo respirara. «Allí quedará nuestra historia», murmuró, «la del niño que amó a una bestia y la bestia que aprendió a amar».
Entonces siguieron su camino, dejando atrás la cueva, mientras la nieve caía suave, cubriendo sus huellas. Lo que ninguno de los dos sabía era que su destino pronto los llevaría de vuelta a donde todo comenzó, a la tribu que los creyó muertos. El bosque ya no lo reconocía como aquel niño frágil que había caminado temblando por sus sombras. Taro se movía ahora con la destreza de un joven cazador. Sus pasos eran sigilosos y su mirada firme. Había aprendido observando a Dentuso, que cazaba con la sabiduría de una criatura nacida del hielo y la sangre. Cada mañana el niño recogía ramas, afilaba piedras, reparaba la punta de su lanza. Dentuso lo observaba desde lejos, paciente, mientras su aliento se elevaba como humo sobre el aire gélido. Cuando Taro terminaba, el tigre se acercaba y juntos partían a cazar. Ya no eran depredador y humano, eran un solo espíritu moviéndose en dos cuerpos. El niño se detenía a escuchar el viento, colocaba la mano sobre la nieve, sentía las vibraciones del suelo. «Ciervo», murmuraba. 3 pasos hacia el norte. Dentuso gruñía confirmando. Entonces se separaban. El tigre rodeaba la presa invisible entre los troncos. Taro se deslizaba entre las sombras, agachado, con los ojos fijos en el movimiento leve de los animales que pastaban bajo el hielo. Cuando el momento llegaba, un rugido y un grito se unían. Dentuso atacaba. Taro lanzaba su lanza. Era un baile perfecto, salvaje y hermoso. Al caer la noche, cocinaban juntos junto al fuego. Taro partía los trozos de carne y ofrecía el primero a su compañero. «Para ti, Dentuso. Tú enseñas, yo aprendo». El tigre comía y luego apoyaba su cabeza sobre las piernas del niño. Taro reía, acariciando su pelaje espeso. Pasaron los días y su vínculo se hizo tan profundo que comenzaron a entenderse sin palabras. Si Taro tenía miedo, Dentuso lo olía. Si el tigre se enfurecía, el niño lo calmaba con un solo toque. El fuego del alma humana y la fuerza ancestral de la bestia se habían fundido. Una tarde, mientras caminaban entre pinos cubiertos de nieve, Taro se detuvo ante una huella enorme, medio borrada por el viento. Se agachó, la tocó con la punta de los dedos y palideció. «Son huellas humanas», murmuró. Dentuso gruñó, olfateando el aire. El olor era conocido. Humo, grasa, piedra quemada. La tribu. El corazón de Taro comenzó a latir con fuerza. En su pecho se mezclaron emociones antiguas, miedo, rabia, nostalgia. «Ellos», susurró, «ellos están cerca». El tigre se irguió mostrando los colmillos. Taro lo tocó en el cuello. «Tranquilo, amigo, no ahora». El niño se quedó mirando hacia el horizonte. Entre las montañas, una columna de humo se elevaba hacia el cielo gris. Allí estaban los que lo habían condenado, los que habían dicho que no merecía vivir. «Volveré algún día», dijo con los ojos firmes, «pero no como el niño que se arrastraba en la nieve. Volveré como quien domó al miedo». Dentuso rugió bajo, aprobando. El viento sopló fuerte, levantando la nieve en espirales que los rodearon como un manto blanco. En ese momento, Taro comprendió que ya no era un niño de la tribu, era hijo del bosque, hermano del tigre, dueño de su destino. Y mientras el sol moría sobre las montañas heladas, una sombra se alzó en su mirada, la certeza de que su regreso no sería una súplica, sino una leyenda. El viento arrastraba el olor del humo. Era un aroma áspero, familiar, mezcla de grasa quemada y fuego de leña. Taro lo reconoció al instante. Era el mismo olor que impregnaba la ropa de su madre, las lanzas del jefe, las noches en que la tribu celebraba la caza. El niño se detuvo entre los árboles, observando las huellas que el viento aún no había borrado. Eran muchas, profundas, marcadas por botas grandes. Guerreros. Dentuso también las olfateó. Su cuerpo se tensó, el lomo erizado, los colmillos asomando. «Tranquilo, Dentuso», susurró Taro, acariciando su cuello. «No son los mismos que antes. Ya no pueden hacerme daño». Pero su voz temblaba. Dentro de él algo antiguo despertaba, el recuerdo de la vergüenza,
del fuego que se alejaba mientras lo expulsaban, del rostro de su madre llorando sin poder abrazarlo. Cerró los ojos y apretó los puños. «No», murmuró, «no lloraré por ellos». Siguieron el rastro hasta un claro. Allí, los restos de una fogata aún humeaban, y alrededor había huesos, lanzas rotas, pieles tendidas. La tribu había pasado la noche allí. Taro se agachó y tocó una de las lanzas. La reconoció. Llevaba la marca del jefe, una espiral tallada con piedra negra. «Siguen cazando», dijo en voz baja, «y siguen usando trampas». Dentuso gruñó, furioso, al olfatear una cuerda de hueso enterrada en la nieve. Era el mismo tipo de trampa en la que había estado preso. El tigre arañó la tierra con rabia, levantando nieve y trozos de hielo. Taro lo abrazó por el cuello. «Shh, calma, Dentuso, no todos entenderán, pero yo sí». El niño miró el horizonte. En su interior algo se encendía. Ya no era miedo, ni odio, ni deseo de venganza. Era un propósito. Sabía que no podía seguir escondiéndose en los bosques. El destino lo estaba llamando. Esa noche acamparon cerca del río congelado. Taro encendió fuego y el resplandor anaranjado iluminó su rostro. «Ellos creen que soy un fantasma del hielo», dijo mirando las llamas. «Tal vez tengan razón. Morí cuando me echaron, pero volví como algo distinto». Dentuso lo observaba, con la cabeza apoyada sobre sus patas, los ojos brillando con una calma antigua. «Cuando vuelva, no quiero pelear», continuó el niño. «Solo quiero que me escuchen, que vean que el miedo puede volverse fuerza». El tigre levantó la cabeza como si respondiera a su promesa. El fuego crepitó y Taro se recostó junto a él. En sueños, vio a su madre junto al fuego del campamento. La vio sonreír al verlo entrar montado sobre Dentuso y sintió que el dolor se desvanecía. Al despertar, la aurora teñía el cielo de violeta. El hielo brillaba como cristal bajo la luz del nuevo día. «Es hora, Dentuso», dijo, levantándose. «El camino hacia la tribu empieza hoy». El tigre rugió, fuerte y claro, haciendo eco entre las montañas. Taro sonrió. Su corazón latía al ritmo del rugido de su amigo. El niño débil había muerto, y el líder del hielo empezaba a nacer. El aire olía a peligro antes de que el sol saliera. Dentuso lo sintió primero. Su cuerpo se tensó, los músculos rígidos, el hocico levantado hacia el viento. Taro lo miró, entendiendo sin palabras. El bosque estaba inquieto. Los pájaros no cantaban. El silencio era demasiado perfecto, demasiado artificial. «Nos están observando», susurró el niño con la lanza en alto. No tardó mucho en confirmarlo. Un chasquido seco, un ruido metálico bajo la nieve, el sonido de una trampa cerrándose. Dentuso rugió con furia, retrocediendo justo a tiempo. Frente a ellos, media docena de figuras emergieron entre los árboles cubiertas de pieles y pintura de guerra. Eran cazadores, eran su tribu. Taro los reconoció al instante. El jefe, los guerreros que lo habían echado, y entre ellos, su madre, con el rostro cubierto por un velo de piel. Su corazón dio un vuelco. «¡Taro!», gritó uno de los hombres incrédulo. «¡Por los dioses! ¡Está vivo!». El jefe levantó la lanza. «Atrás, todos, no es el mismo niño. Mirad lo que tiene con él». Los ojos de la tribu se llenaron de horror al ver a Dentuso. El tigre rugió y el sonido hizo temblar la tierra. Algunos guerreros retrocedieron, otros apuntaron con sus lanzas. «¡Es la bestia! ¡El devorador de hombres!», gritó uno. «¡Mátalos a ambos!». Taro se adelantó interponiéndose. «No, no lo toquen. Él no es su enemigo». El jefe lo miró con desprecio. «Nos trajo la maldición. Lo protegiste, y ahora el hielo nos castiga». Taro apretó los dientes. «El hielo castiga a los cobardes, no a los que aman. Ustedes lo atraparon, lo torturaron, yo lo liberé». Dentuso rugió detrás de él, haciendo retroceder a los hombres. Uno de ellos lanzó una lanza. El tigre se apartó, la madera se clavó en la nieve. El corazón de Taro ardió. «Dentuso, no».
gritó poniéndose frente a su amigo antes de que atacara. No son bestias, aunque se comporten como una. El jefe se acercó, con la lanza lista. No sabes lo que haces, niño. Ese monstruo te devorará cuando tenga hambre. Taro lo miró a los ojos. Su voz era firme, casi adulta. Él ya tuvo hambre, pero me protegió. Mientras ustedes me abandonaban, él me cuidaba. ¿Quién es el monstruo ahora? Un murmullo recorrió la tribu. El jefe vaciló, pero el orgullo pudo más. Atrapen al niño. Al tigre lo mataremos después. Dio la orden y los guerreros se movieron en círculo. Taro levantó la lanza, dispuesto a pelear, pero sabía que eran demasiados. De repente, una lanza silbó por el aire. Dentuso la atrapó con sus colmillos y la partió en dos. El rugido que soltó hizo caer la nieve de las ramas. Se lanzó al frente, sus garras destrozando el hielo, derribando a los cazadores uno tras otro. El pánico estalló. Taro gritó su nombre, pero la bestia estaba en trance, guiada por la furia y el instinto. El niño corrió tras él, esquivando lanzas, hasta que lo alcanzó y se aferró a su cuello. «Dentuso, basta. Ellos no merecen morir por mí». El tigre se detuvo jadeante. Los hombres, aterrados, retrocedieron. Algunos huyeron al bosque. El jefe, con la lanza rota, cayó de rodillas, mirándolos con los ojos abiertos de par en par. El silencio regresó. Solo se oía el viento. Taro miró a su alrededor, hombres adultos temblando ante un niño y su compañero. Y por primera vez no sintió miedo, sintió poder. «No quiero su sangre», dijo al jefe con voz serena. «Quiero su respeto». El tigre rugió una última vez, no de furia, sino de advertencia. Luego giró lentamente y se marchó junto a Taro. Los cazadores no lo siguieron, porque todos comprendieron lo que habían visto. El niño débil había vuelto de entre los muertos, y el monstruo imposible caminaba bajo su voluntad. El mito acababa de renacer. El bosque no perdona las guerras entre los suyos. Días después del enfrentamiento, el viento comenzó a soplar con un rugido distinto, más profundo, como si el mundo respirara con furia contenida. Taro lo sintió. Dentuso también. Las aves huyeron en bandadas y el aire se volvió pesado. El niño levantó la vista. Las nubes negras descendían rápido, arrastrando nieve, polvo y truenos. Una tormenta nunca vista se acercaba. «Tenemos que movernos», dijo Taro, apretando su lanza. Dentuso gruñó, nervioso, olfateando el aire. El hielo del suelo comenzó a resquebrajarse bajo sus patas. A lo lejos se escuchaban los gritos de la tribu, hombres corriendo, niños llorando, fuego apagándose bajo la nieve. La montaña empezó a rugir. No era solo viento, era una avalancha, una ola blanca descendiendo con furia, tragando árboles, rocas y fuego. Taro y Dentuso corrieron cuesta abajo, pero el hielo era más rápido. La tierra temblaba, los cielos se abrían en relámpagos. «Dentuso, por aquí», gritó el niño, escalando una roca. El tigre lo siguió rugiendo, la nieve arremolinándose a su alrededor. La avalancha los alcanzó. Por un instante, todo fue ruido, viento y oscuridad. Taro sintió que el aire le faltaba. El frío lo mordía. Intentó aferrarse al pelaje del tigre, pero el peso del hielo los arrastró. Dentuso rugió con furia, clavando sus garras en la roca, luchando contra la muerte misma. Con un último impulso, levantó al niño con la cabeza y lo arrojó hacia un saliente seguro. Taro rodó sobre la nieve, tosiendo, medio ciego. A través del caos vio al tigre hundirse entre el hielo. «¡Dentuso!», gritó desesperado, arrastrándose. «¡No me dejes!». La avalancha rugía cubriendo todo. Sin pensarlo, el niño se lanzó al torrente blanco, hundiéndose en el infierno helado. Las piedras golpeaban su cuerpo. La nieve lo cegaba, pero siguió gritando el nombre de su amigo. Hasta que lo vio. Un destello gris entre el caos, una mirada azul que ardía incluso en medio de la muerte. Dentuso seguía vivo. Taro se aferró a su cuello con todas sus fuerzas. «¡Aguanta, grande! ¡No nos vencerán!». El tigre rugió, abriendo paso entre la corriente de nieve con pura fuerza. Su cuerpo gigante se movía como una ola, llevando al niño a la superficie. El cielo tronó,
La montaña explotó en relámpagos y por un momento el mundo pareció rendirse ante ellos. Cuando por fin salieron del infierno blanco, ambos colapsaron sobre un llano cubierto de hielo. Tosieron jadeantes con la nieve aún cayendo en espirales. Taro miró a su compañero. El pelaje de Dentuso estaba cubierto de heridas. Su respiración era pesada. «Lo hiciste», dijo el niño entre sollozos. «Lo hicimos juntos». Dentuso lo observó con ternura salvaje y bajó la cabeza. El niño apoyó la suya sobre su frente, cerrando los ojos. El viento seguía rugiendo, pero ya no sonaba como una amenaza. Sonaba como un aplauso del cielo. Esa noche, el fuego volvió a nacer. Taro lo encendió entre rocas, con manos heridas y el alma ardiendo. La tormenta se retiró lentamente y el bosque quedó en silencio, cubierto de blanco. El niño y la bestia miraron el horizonte. Allá, entre la niebla, se distinguían luces. La tribu. «Mañana», susurró Taro acariciando su cuello. «Mañana regresaremos». Dentuso alzó el rostro y rugió hacia el cielo, un rugido que resonó por valles y montañas, mezclándose con los truenos lejanos. Era el rugido del regreso, del renacer, del fin del miedo, y en él el nombre del niño quedó escrito para siempre en el hielo. Taro, el que desafió a la tormenta. El amanecer se alzó con un resplandor pálido sobre el valle. Las montañas aún exhalaban vapor, como si la tierra siguiera respirando después de la gran tormenta. Taro se incorporó lentamente, con la lanza en la mano y el cuerpo cubierto de heridas. A su lado, Dentuso descansaba majestuoso incluso en el cansancio, su pelaje gris manchado por el barro y la sangre. El niño lo miró con ternura y habló en voz baja. «Hoy, amigo, hoy volveremos a casa». La travesía de regreso fue lenta y solemne. Cada paso sobre la nieve resonaba como un tambor ancestral. El sol brillaba débil entre las nubes y el aire olía a silencio. A medida que avanzaban, Taro reconocía los viejos árboles donde solía esconderse, los riscos donde los cazadores ponían sus trampas, los ríos helados donde solía jugar con otros niños. Todo seguía igual, pero él ya no era el mismo. En la entrada del valle, la tribu se reunió en torno al fuego. El jefe hablaba de espíritus y castigos, convencido de que el rugido de la noche anterior era señal de los dioses. «El hielo nos habló», decía, «y en su voz escuché la furia de los que hemos ofendido». Entonces, una sombra se movió entre la niebla. Al principio creyeron que era el eco de un sueño, pero los pasos se hicieron más fuertes. Los guerreros levantaron sus lanzas, los niños corrieron hacia sus madres, y del velo blanco surgió la figura imposible, un tigre de colmillos de hielo avanzando lentamente hacia el fuego tribal, con un niño sobre su lomo. El silencio fue absoluto. Ni el viento se atrevió a soplar. Taro se detuvo frente al fuego, con la mirada fija en el jefe. Sus ojos ya no eran los de un niño abandonado, sino los de alguien que había visto el rostro de la muerte y la había vencido. Dentuso rugió, haciendo temblar el suelo. Algunos guerreros cayeron de rodillas, otros dejaron caer sus lanzas. «Por los dioses», susurró uno, «es él, el niño muerto». El jefe retrocedió, incrédulo. «No puede ser. El hielo debió haberte matado». Taro bajó del lomo de su amigo y caminó hasta el fuego. Su lanza improvisada brillaba con reflejos dorados. «El hielo no mata a los que no tienen miedo», dijo con voz firme. «Ustedes me echaron, pero el bosque me enseñó lo que significa vivir». Su madre, con lágrimas congeladas en las mejillas, dio un paso al frente. «Taro, mi hijo». El niño se acercó y la abrazó. Por primera vez en muchos inviernos, el calor humano le devolvió el alma. «No llores, madre», dijo suavemente. «Ya no soy el débil». Detrás de él, Dentuso se sentó, enorme, silencioso, con la mirada fija en el fuego. Ningún hombre se atrevió a mirarlo a los ojos. El jefe intentó hablar, pero su voz se quebró. ¿Qué eres, niño?» Taro levantó la lanza hacia el cielo, donde el sol se abría paso entre las nubes. «Soy el que no murió cuando todos se rindieron,
Soy el hijo del hielo y él, dijo señalando al tigre, es mi hermano. Dentuso rugió y la nieve cayó de las ramas. La tribu entera se arrodilló. Por primera vez, los hombres vieron algo más grande que su miedo. Un niño que había domado al imposible. Y en ese instante, comprendieron que el verdadero líder no era el más fuerte, sino aquel que sabía proteger incluso a lo que temía. El fuego crepitó, el hielo brilló, y el nombre de Taro se grabó en los corazones de todos los presentes. El niño que había sido echado para morir había regresado, montando al mito. La tribu entera permanecía inmóvil. Nadie se atrevía a respirar, mientras el niño que habían condenado a morir se erguía frente a ellos, con el fuego del amanecer ardiendo a su espalda y el monstruo imposible descansando a su lado. El viento del norte agitaba las pieles de los guerreros, y cada copo de nieve que caía parecía inclinarse ante aquel niño pequeño que había regresado montado sobre una leyenda. Taro miró a los hombres que lo habían despreciado. Sus rostros curtidos estaban pálidos, sus manos temblaban. Ninguno podía sostenerle la mirada. El jefe, con la lanza aún en la mano, retrocedió un paso. El niño avanzó lentamente, cada paso resonando sobre la nieve como un tambor antiguo. «¿Qué ves cuando me miras?», preguntó Taro con voz serena, firme, llena de calma. ¿A un niño? ¿A un monstruo? ¿O al reflejo de lo que temes ser? El jefe lo observó con los ojos humedecidos. «Veo al que echamos al frío para que muriera», dijo con la voz quebrada, «y al que regresó para recordarnos que el hielo no mata a los puros». Taro asintió con lentitud. «Me expulsaron por ser débil. Pero allá afuera, donde el viento muerde y el hambre duele, aprendí que la fuerza no está en el cuerpo, sino en el corazón. Mientras ustedes me negaban fuego, el bosque me dio un hermano». Dentuso levantó la cabeza. Su rugido resonó en las montañas, profundo, poderoso, un canto que atravesó la piel de todos los presentes. Los guerreros cayeron de rodillas, no por miedo, sino por respeto. El jefe dejó caer su lanza en la nieve y se inclinó. «Desde hoy», dijo con voz temblorosa, «el liderazgo de la tribu será tuyo, Taro. Solo quien domó al miedo puede guiar a los hombres». El silencio fue total. Taro se acercó al anciano y lo ayudó a levantarse. «No busco ser jefe», dijo. «Quiero que aprendamos a vivir sin miedo, que no volvamos a levantar lanzas contra lo que no comprendemos. El hielo nos enseñó que el odio destruye, pero la compasión salva». El anciano asintió. Detrás de él, los guerreros bajaron las armas. Las madres abrazaron a sus hijos. La madre de Taro avanzó entre ellos, con lágrimas congeladas en el rostro. «Hijo mío», susurró cayendo de rodillas frente a él, «perdóname. Fui cobarde cuando debí protegerte». Taro la levantó con suavidad. «No llores, madre. No hay culpa en los que tienen miedo, solo en los que dejan que el miedo los gobierne». Dentuso se levantó, su sombra cubriendo a todos. La tribu entera retrocedió un paso, impresionada por su tamaño. El tigre giró la cabeza hacia Taro y el niño colocó su mano sobre el hocico del animal. «Ya no somos enemigos», dijo mirando a su pueblo. «Él tiene corazón como nosotros. Su rugido no es amenaza, es un canto de vida». El tigre exhaló y el vapor blanco ascendió al cielo como incienso de los dioses. Entonces Taro levantó su lanza, ya no como arma, sino como símbolo. «Desde hoy nadie cazará por odio. Ninguna criatura será maldecida. El bosque nos habla, y quien no escuche su voz se perderá entre las sombras del invierno». El jefe asintió y alzó sus manos al cielo. «Escuchadlo», dijo. «Escuchad al niño que sobrevivió al hielo. Él será nuestro guía, el protector del fuego y la nieve». Los guerreros golpearon sus lanzas contra el suelo en señal de respeto. Los niños miraban a Taro con admiración, y el viento al pasar entre las montañas pareció susurrar su nombre. El sol, oculto durante tantos días, rompió por fin las nubes, bañando la escena con una luz dorada. La nieve comenzó a brillar como si el cielo mismo celebrara su retorno. Taro bajó la lanza y se acercó a Dentuso. «Lo logramos, amigo», murmuró, apoyando su frente sobre la del tigre. «Nadie volverá a hacerte daño».
El tigre cerró los ojos y exhaló un rugido profundo que resonó en todo el valle. Era un rugido de paz, no de guerra. Taro lo imitó, levantando la voz con él. Juntos, sus sonidos se elevaron hacia el cielo, mezclándose con el eco de los espíritus del hielo. Esa noche, la tribu encendió una gran hoguera en el centro del campamento. Ya no se hablaba de miedo, sino de esperanza. Los ancianos contaron la historia del niño que había domado a la bestia y enseñado a su pueblo a escuchar el corazón del invierno. Con los años, los pueblos vecinos hablarían de él como Taro, el líder del hielo, el que transformó el rugido de un monstruo en una canción sagrada. Y cuando las tormentas del norte volvían a rugir, los hombres decían que era Dentuso, recordando al mundo que incluso en la oscuridad más fría, un corazón puro puede encender el fuego que jamás se apaga. Dicen que el hielo nunca olvida, que en las noches más frías, cuando el viento baja desde las montañas, aún se escucha el rugido de Dentuso y la voz de un niño que desafió a la muerte. Taro, el pequeño que fue abandonado por débil, se convirtió en leyenda, en símbolo de aquello que los hombres habían olvidado, el valor de la compasión. Bajo su liderazgo, la tribu dejó de temer al bosque. Aprendieron a cazar solo lo necesario, a convivir con los animales, a respetar la nieve y el fuego como hermanos del mismo espíritu. Nadie volvió a hablar del niño que murió en el hielo, porque Taro no murió. Renació entre colmillos y tormentas. Los ancianos dicen que cuando una nevada cae en silencio, es señal de que Taro y Dentuso vigilan desde el horizonte. El niño y la bestia que fueron uno. El miedo y la inocencia que aprendieron a caminar juntos. Y así en el corazón del invierno nació una verdad eterna. A veces los más pequeños no son los más débiles, sino los que recuerdan a los fuertes cómo volver a amar. El rugido del hielo se convirtió en leyenda, y la leyenda en esperanza.